Yn y fideo yma, nawn ni ystyried sut ni'n grwpio data meintiol gan gychwyn efo'r enghraifft yma lle mae gennym ni ddata am ganlyniadau arholiad ffiseg 40 o ddisgyblion o flwyddyn 8. Nawr, o wybod wan fod yr arholiad yma allan o 100, mae hynna'n gwneud y data yma yn data meintiol arwahanol, gyfer rhaid i bob un o'r rhifau yma fod rhwng 0 a 100. Nawr, pan ni'n grwpio data, y peth gyntaf i ni benderfynu ydy y grwpiau hunan. Yn fan hyn, dwi wedi penderfynu ar grwpiau sy'n mynd fyny fesul 20. Mae gen i fi grwpiau 1 i 20, 21 i 40, 41 i 60 ac yn y blaen. Sa'n byd yn stopio fi mynd fyny fesul 10, so ni'n gallu mynd 1 i 10, 11 i 20, 21 i 30 ac yn y blaen. Na cofiwch, os ydych chi eisiau gwneud rhywbeth fel llunio diagram ymylder ar gyfer y data yma, mae rhaid i lled y ddosbarthiadau fod yn hafal. A dwi wedi sicrhau fod hynna yn wir yn fan hyn. Na wedyn, ar ôl penderfynu'r grwpiau, dyn ni wedyn angen penderfynu ar gyfer bob un o'r eitemau data yma pa ddosbarth neu pa grŵp maen nhw'n perthyn iddyn nhw. Na enghraifft fan hyn, y 45, y rhif gyntaf fan hyn, mae'r 45 yn perthyn i'r grŵp 41 i 60. Felly dwi'n marcio fo yn y golwm marcio rhifo fan hyn, a dwi'n marcio 45 i ffwrdd. Yn marcio'r rhifo yma fan hyn, dwi'n cyfri fesul 5. Mae'r marcio rhifo am mynd i fyny 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ac yn y blaen. Na dwi o'n a fynd trwy weddill y data yma, yn penderfynu pa grŵp mae bob rhif yn perthyn iddo fo, a dwi am gyflymu fyny fideo tra dwi'n gwneud hyn. Nawr, ar ôl mynd trwy'r data, dwi wedyn yn llenwi'r golwm olaf yn fan hyn, y golwm amylder, drwy ystyried faint o farciau rhifo sydd gen i fi yn bob rhes. A fan hyn mae gen i fi 5, yn y rhes nesaf, mae dyma ni 7, mae gen i fi 8 yn fan yma, mae gen i fi 12 fan hyn, a mae gen i fi 8 arall yn fan yma. Mae wastad yn syniad ar ôl chi orffan, bod chi'n adio fyny y rhifau yma fan hyn, a gael gen i ni 40 o ddisgyblion, dwi'n disgwyl cael cyfanswm 40 yn fan yma. Gan i weld os ydy hynna'n wir. 5 a 7 yn 12, 12 ag 8 yn 20, 20 ag 2, 22, 22 ag 8, 30, wedyn 1 adio'r 3 fan hyn yn 4, so mae hynna yn gwirio dwi wedi ystyried bob eitem data fan hyn. So ni yn rwan sy'n isio yn gallu mynd ymlaen a llunio rhywbeth fel diagram ymylder ar gyfer y data yma. Ond yn lle wneud hynna, gadewch i ni ystyried enghraifft arall o grwpio data. A tro hyn, dyn ni am ystyried data meintiol di-dor. Oherwydd fan hyn, mae'r ffigurau yn rhoi amser. Mae hwnna yn ddata di-dor. Amser 30 o'r edwyr sy'n dweud, amser i gwblhau ras i eiliad agosaf. A dyn ni'n sylwi fan hyn, os oes gen ni ddata di-dor, mae'r grwpiau neu'r dosbarthiadau yn edrych ychydig o wahanol, dyn ni'n defnyddio y ffurf yma. Nawr, y rhes gyntaf, dyn ni'n darllen o fel hyn. 50 yn llai na'n einhafol i A yn llai na 55. Nawr, A, dwi'n defnyddio A am amser, A eiliad i fan hyn, a mae'r dosbarth cyntaf yma, y grŵp cyntaf, unrhyw amser rhwng 50 a 55, ond mae o'n cynnwys 50, roedd mae gen i fi llai na neu yn hafal i fan hyn. Chai ddim cynnwys 55, mae rhaid i'r amser fod yn llai na 55. Byddai amser union 55 eiliad yn mynd i'r grŵp nesaf, yr un rhwng 55 a 60. Na gadewch i ni ystyried sut ni'n llenwi'r marciau rhifau fan hyn ar gyfer y data yma. Mae'r 63 yn mynd i fod rhwng 60 a 65. Dim problem yn hyn. 52 rhwng 50 a 55. 54 hefyd rhwng 50 a 55. 71 rhwng 70 a 75. 56 rhwng 55 a 60. 57 hefyd rhwng 55 a 60. Na, mi eisiau gymryd gofal efo'r un nesaf yma, 70. Oherwydd mae 70 yn ymddangos mewn 2 grŵp yn fan hyn, 2 ddosbarth. Ond pan mae gen i ni ddewis, dyn ni wastad yn dewis y dosbarth efo'r symbol
llai na neu'n hafolu. Oherwydd y dosbarth yma, 70 i 75, mae o'n cynnwys 70 oherwydd y llai na neu'n hafolu fan hyn. Y dosbarth uwchben, y grŵp uwchben, 65 i 70, dio ddim yn cynnwys 70 oherwydd mae gennym ni llai na yn fan hyn. Felly, wedi taro 57, mae'r 70 yn mynd i'r dosbarth yn y gwylod fan hyn, marcio hwnna i ffwrdd. Yna i fynd trwy'r gweddill y rhifau yn yr un modd. Ac ar ôl gorffen, eto dwi'n llenwi'r golwg ymylder, 2, 10, 7, 6 a 5. Ac i wirio, mi oedd gen i fi 30 o redwyr, felly dwi'n gobeithio cael cyfanswm 30 fan hyn. 2, 9, 15, 20. A 1 a 2 yn rhaid 3, felly dwi'n hapus o wedi cael cyfanswm 30. I orffan, dyma set o ddata di-dor i chi grwpio. Defnyddiwch y grwpiau ydych chi weld yn y tabl sydd ar y sgrin. Ac ar ôl chi gael cynnig ar y cwestiwn yma, gewch chi wirio fod eich tabl chi yn edrych yn debyg neu yr un fath gobeithio ar tabl cywir sydd yn ymddangos nawr. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.